Oke teman-teman, jadi ternyata banyak dari kalian yang mau saya ngelanjutin 5 intro YouTuber yang ada liriknya part yang ketiga teman-teman. Nah teman-teman, kalau kalian belum tahu, ini ada part 1 dan part keduanya yang thumbnailnya tuh kayak gini teman-teman. Nah itu, kalau kalian nggak mau search, kalian bisa cek langsung aja link di deskripsi, ada semua, tinggal kalian klik. Tonton dulu part 1 dan part 2 baru nonton yang part ketiga ya teman-teman. Nah teman-teman, kalau kalian mau lanjut ke part keempat, kalian juga bisa dengan cara komen di bawah, komen lanjut dan kasih nama YouTuber yang ingin kalian masukkan ke dalam data ya teman-teman. Gitu doang caranya, dan maka part keempat akan segera dibuat ya teman-teman kalau punya yang komen. Oke teman-teman, jadi di hari ini kita akan membahas 5 intro YouTuber yang ada liriknya part 3 teman-teman. Dan berada di data pertama ini ada Afif Yulistian teman-teman, di mana intro Afif Yulistian ini memiliki lagu Asia yang berjudul Hit Me With The Hole teman-teman. Nah teman-teman, kita akan lihat cuplikan lagunya ya teman-teman. Ini dia. Oke teman-teman, jadi itu dia lagu asli dari intro Afif Yulistian teman-teman. Dan berada di data kedua ini ada Ranasi Sumarta teman-teman, dengan intro yang memiliki lagu asli When We Were Young teman-teman. Nah, kita akan lihat langsung cuplikannya ya teman-teman. Oke teman-teman, itu dia lagu asli dari intro Ranasi Sumarta teman-teman. Dan berada di data ketiga ini ada Fania Delicia teman-teman, dengan intro yang memiliki lagu asli berjudul Wario ya teman-teman. Oke teman-teman, kita akan langsung lihat aja cuplikannya ya teman-teman. Oke teman-teman, di data nomor 4 teman-teman ada Stressman teman-teman, dimana intro Stressman ini memiliki lagu asli yang berjudul Where Are You Now, tapi yang ini Marshmello Remix teman-teman. Jadi ini udah di remix ya teman-teman. Jadi kita langsung aja lihat cuplikannya ya teman-teman. Oke teman-teman, di data kelima atau data terakhir di episode hari ini ada Frost Diamond teman-teman, dengan intro yang memiliki lagu asli berjudul Good Life teman-teman. Dan sepertinya ini di remix atau enggak, saya juga enggak tahu teman-teman. Pokoknya lagu aslinya itu judulnya Good Life ya teman-teman. Jadi kita langsung aja lihat cuplikannya teman-teman. Oke teman-teman, jadi itu dia 5 intro YouTuber yang sebenarnya ada lagu aslinya yang ada liriknya juga ya teman-teman. Jadi kalau kalian suka dengan seri seperti ini, jangan lupa untuk tinggalkan like, dan yang belum subscribe silahkan subscribe atau berlangganan, karena subscribe atau berlangganan itu gratis teman-teman. Dan kalau kalian mau lanjut ke part keempat, kalian tinggal komen di bawah aja lanjut, dan jangan lupa juga tulis nama YouTuber yang ingin masuk ke dalam data ya teman-teman. Dan itu juga memberikan informasi kepada saya teman-teman, saya akan mencari, saya akan berusaha mencari lah pokoknya, saya akan berusaha mencari lirik atau lagu asli dari intro YouTuber tersebut teman-teman. Terima kasih teman-teman sudah nonton video ini, dan sampai jumpa di video berikutnya. Goodbye.